Tatou tapuai atu i le Atua. Nā pepese ia i le Alii o outou o e amiotonu, e ono lava i e amio sao na vivii atu. Inā vivii atu ia i le Alii i le kitara, ia fai pesega ia te ia i le napeli e 10 ona manoa. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese, ua o matou alausu i le segisegi o le taeao, se i faatino o matou gafatausi e pei ona masani ai i aso faisoo. Ae ua o matou muai o atu i lau afio, se i o matou sulaina lou agalelei ia i matou. Ua au fulitua mai le pogisa sa o matou momoe ai ma malolo, ma le leai o se faamoemoe. A o lenei ua e toe aumaia lo matou ola i lenei aso fou. Matou te avatu ai le viiga ma le faaneetaga o le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ua tele naua mo i matou. Ae matou te talitonu, e faia fua lenei tapuaiga pe a aunoa ma lou faatasi mai. Lea ua matou muai faanaunau atu ai, afio mai Agaga Paia e, se i e pulunaunauina ma faapaiaina o matou loto, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou Suafa Paia. Ua matou tatalo e ala atu i le Suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, maua mai lea i le Evagelia a Luka lona mataupu e 18. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 9 seia fagata mai le fuaiupu e 14. Evagelia a Luka lona mataupu e 18. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 9 seia fagata mai le fuaiupu e 14. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua fetalai atu foi o Ia i lenei Faataoto i nisi tagata e na faatuatua ia te i latou fai ua amiotonu, ae faaleaogaina nisi. Na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Farisai le tasi, a o le tagata ao lafoga le tasi. Na tulai le Farisaio ua tatalo lemu atu i nei upu, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amioleaga, o e mulilulua, e le pei o le la tagata ao lafoga foi. E tailua i vaiaso sa ona ou anapogi, ou te avatu mea e 10 ai mea uma ou te maua. A o le tagata ao lafoga, ua tu mamao atu, e le mafaia ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua pōpō lona fatafata, ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonuina, ae le faapea le isi. Aua o se faamaualuga ia te ia, e faamaulaloina lea, a o le faamaulalo ia te ia, e faamaualugaina lea. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i Lana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O nai mafaufauga faaleagaga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina. Talalelei a Iesu Keriso na faamauina e Luka lona mataupu e 18. Ou te faaaogaina se vaega o fuaiupu e 11, 13 ma le 14. Faafofoga ou te faitauina. Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe ina ua ou le pei o isi tagata, e le pei o le la tagata ao lafoga foi. A o le tagata ao lafoga, ua pōpō lona fatafata ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonu, ae le faapea le isi. Manatu autu o le mafaufauga faaleagaga e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso o lenei aso. Aua ne i faapei o Farisaio. Aua ne i faapei o Farisaio. O Farisaio o tagata iloga ia i le lotu Iutaia. O tagata na vavae ese latou te tausia le mamalu o le talitonuga Iutaia. Ae le gata i lea, latou te aoao atu i fanau e tusa i le tu ma le aga i le talitonuga o le lotu. O lo latou matafaioi o le tausia lea o Tulafono o le talitonuga o le lotu Iutaia, ma faailoa atu i nuu faapaupau. Peitai ane, ina ua oo mai le taimi o Iesu Keriso, ua agai ese ia faiga ina ua malosi le faamamafa ma le faamuamua i le tasi, i le tausi i uputuu faapea tu ma aga faa-Iutaia. O le ala lena e manatu ai le Farisaio, o ia o se tagata e loto mama ma amioatua. E leai sana agasala aua e ola i le Tulafono i aso uma. I le molimau a le Evagelia o Luka, i le tusi sa faitauina, o le taimi tonu lea o lo o agai atu ai Iesu ma lana ausoo mai Samaria ma Kalilaia e agai atu i Ierusalema. Sa fesiligia ai e le aufarisaio Iesu, pe oo mai afea le Malo o le Atua? Manino lava le tali a Iesu, e le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. O le a lona uiga? E leai ni faailoga, e leai ni faaaliga, e le iloa lava e se tasi le aso ma le taimi e oo mai ai le Malo o le Atua. Aua faauta, ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. O le a le uiga o lea fetalaiga a Iesu? Fetalai lo tatou Alii Faaola, e le o se Malo e pei o le Malo o Samoa e fai lona Palemene ma lana Kapeneta. Fetalai tuusao Iesu, o le loto o le tagata, o i ina e i ai lona Malo. Tapena o tatou loto, tapena o tatou tagata atoa, e afio ai le Atua e faavavau. Ona aumai lea e Iesu faataitaiga e tatau ona ola ai le tagata e fia sao i lona Malo. E pei ona aumai i le fuaiupu 22 o le mataupu lea e 17, agai mai i le mataupu e 18 e pei ona tatou faitauina. I fuaiupu ia sa tatou faitauina, o lo o talanoa ai Iesu i le Faataoto i le eseesega o le tatalo ma le vivii a le Farisaio ma le tagata ao lafoga. Fai mai ua agai ane le Farisaio ma le ao lafoga i le malumalu, ona tulai lea o le Farisaio ma sisii ona lima i luga e tusa ma le tua Iutaia ma tatalo atu i le Atua. E pei ona i ai fuaiupu ua fai ma matua. Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe ina ua ou le pei o isi tagata. E le pei o le la tagata ao lafoga foi. A o le tagata ao lafoga, ua popo lona fatafata. Ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonu, ae le faapea le isi. Ua atagia ai le tatalo a le Farisaio, lona faamaualuga ma le tusitusilima i isi tagata. Ua ia manatu o ia lava o le tagata e leai sana agasala. Ae ua atagia ai lona fia mama ma le fia tauamiotonuina. Ae ua silafia lelei e le ao lafoga, o ia o le tagata agasala. Fai mai ua popo lona fatafata ma faatoese i le Atua, ona o ia o le tagata agasala. E taua i le Atua le tagata e lagona lona sese ona o ana agasala. E moomia e le Atua le tagata e iloa loto maualalo. O le Malo o le Atua, e moomia ai tagata e faia le finagalo o le Atua. Fai mai le faaiuga o le matua, ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotonuina, ae le faapea le isi. E leai se isi o i tatou e atoatoa i le silafaga a le Atua. O le ala lena e taua ai le gaioiga na faia e le ao lafoga. Ae aua ne i o tatou faapei o le Farisaio, pei ona fai mai ai le manatu autu o lenei aso. Ina ne i o tatou manatu o i tatou o ni tagata e leai ni sese, ae leai, e tofu i tatou ma vaivaiga faaletagata, e mafua ai ona o tatou pauu atu i le agasala. E tau amiotonuina i luma o le Atua le tagata e faamaualaloina lona loto ma lagona lona salamo mai agasala. Samoa e, o le faamanatu mai lea o le talalelei ia i tatou i lenei taeao. Aua ne i o tatou faapei o Farisaio, e oofu i ofu sisina ae eleelea o latou loto. E ola fia mama ma faafoliga i le vaaiga a tagata. E tusitusilima ma vaavaai masei i isi tagata, ae ua atagia ai le faamaualuga. Ia o tatou lagona pea lo tatou faatauvaa i luma o le silafaga paia a le Atua. Ia o tatou salamo ma le faamaoni, ma ia o tatou sese ma faaletonu. A tatou vivii ma tatalo i le Atua, tatou faatoese i ai ona o a tatou agasala. O Iesu Keriso, o le Atua liutino tagata i le lalolagi, na afio mai na ia faaolaina i tatou le tagata agasala, e ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. Tumau i le Atua, Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 300. 300 le pese tatou te pepese ai i le Atua. Fire. O a tatou talosaga, talo faafetai, faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o le Atua lauafia o ananafi ma le aso e oo i le faavavau. O lau afio o le puna o lo matou ola ma lo matou malosi uma lava. E viia ma faafetaia lou alofa faasafua mai, aua matou te talitonu o lo o manuia le lautele o si o matou atunuu o Samoa. E amata mai ona ao seia oo i se aupito itiiti. Viia lau afio i ou tamaoaiga ua auala eseese mai. Ae a taleni ma agavaa ua e faaoloaina ai o matou tagata i le tino, mafaufau ma le agaga. Malo pule faafetai i au Afioga Paia. Ua matou iloa ma malamalama ai i lou finagalo paia mo i matou. O le sulu ia o matou vae ma le malamalama i o matou ala uma, e faamalamalamaina ai ala matou te savavali ai i lau amiotonu. Matou te viia foi le galuega lilo a lou Agaga Paia, na te aumaia le mautinoa i lo matou le mautonu, e faalototele i taimi matou te lagona ai le faavaivai. E silisili la matou faafetai o lou Alo Iesu Keriso, o lona maliu ma le toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, o le taulaga ua avatu ai i matou i le mafutaga vavalalata ma lau afio. Pe afai e moni lo matou faatuatua ia te Ia, tumau atu i lau afio le faamanu ma le faaneetaga nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o lau afio e sao ma tonu au faamasinoga uma. Ua e alofaina i matou i le alofa e atoatoa. Ua e finagalo foi e faapaiaina o i matou mo lau afio. Paga lava le tele o lou alofa mai, ae ua le tusa ai ma lo matou tali atu e ala i lo matou ola femoumouai. Ua matou faamuamua lo matou poto ma le iloa faaletagata. Ua avea lea ma ala e ama ai la matou vaai i lau afio ma lou aoao mai. O ia mea uma ua fai ma alofaga o le ola le tumau i lau afio, ona ua faamuamua o matou vaivaiga. Ua matou faaaogaseseina au meaalofa i le ola nei, ona o lo matou manatu faapito ma le ola le magafagafa. Matou faatoese foi le Alii e, ona o matou uiga faasausili ma le faamaualuluga i nisi o matou uso a tagata. Ua avea foi o matou upu soona lafo ma le tusitusilima, e faavaivaia ai lo latou ola taumafai atu i lau afio. Le Atua e, faamagalo i matou uma, ona ua avea le tele o lou alofa tunoa ua fai ma alofaga lo matou faia pea o le agasala. Ae ua avea foi le sologa lelei o lo matou ola i le tino, ua pogisa ai la matou vaai i lou alofa tunoa. Faamagalo ia Samoa ma ona taitai faale-Malo, faale-Talalelei ma taitai faale-atunuu. Ua matou le avatua le auaunaga sili i lau afio, aua ua faatumutumulima ona fai o matou tiute. Ua matou faatoga atu i lau afio, se i e alofa ma faamamaina o matou faaletonu, e ala i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Aoao mai pea lau afio ina ia o matou iloa na ola faamamaina mo lau afio. Le Atua alofa e, matou tatalo mo au faamanuiaga ia Samoa ma ona taitai. Ia faavae i le amiotonu o lau afio faaiuga fai, ma ia pulea ma le alofa i tagata lautele. Ia saga faatamaoaiga ona laufanua i so o se atinae. Ia ola ma le matatau i lau afio tagata uma, ma ia anaana i lou finagalo paia. Faamanuia i le nofo a Ekalesia taitasi, o ona taitai ma tagata lotu uma, seia oo lava i alo ma fanau. Ia maua pea le faatuatua moni auā le tautuaina o le Ekalesia a le Atua i le lalolagi. Ia e alofa ma puipui si o matou atunuu mai faalavelave faalenatura. Alofagia e lau Afio le aafia ai o ou tagata i suiga ogaoga o le tau, faapea faamai o lo o pepesi ai le lalolagi. Ia lagomaluina pea i ou aao alofa. Le vevesi ai i taua ma fevaevaeaiga, ia vave mai se taimi e oo atu ai lou filemu moni, ma susulu atu lou malamalama i e o pogisa pea i lau talalelei. Alofagia foi e o saisaitia ma sauaina ona o pule malosi a isi. O i latou o matelaina, ia oo atu i ai lou alofa laveai. Tautai mai lau Afio e tau ai i manu feau ma galuega o lenei aso, ma le aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Le Atua e, o a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, matou te ofoina atu, ina ia faia pea i ai lou finagalo ae le o matou loto. Ua matou tatalo e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i luga o Samoa ma le foafoaga uma i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.